ha'u nu'udar feto tékniku, ba treinamentu hirak ne'ebé durante ekipa UNDP fó treinamentu mai ami, iha treinamentu ne'e ha'u sente orgullu tebes ho ekipa UNDP nia prezensa, tanba foin primeira vez ami-nia angkatan hetan treinamentu husi UNDP sira. Iha semana primeiru ami aprende oinsá, kona-ba 3D printer, kona-ba SketchUp, oinsá atu dezeñu iha SketchUp. Sin, tanba ida-ne'e, ami nu'udar tékniku, maski ami eletrónika, maibé ami mós presiza tebes ida-ne'e. Tanba iha ami-nia projetu atu hala'o presiza iha dezeñu no baibain departamentu eletrónika garante ba departamentu seluk atu dezeñu. Maibé ho prezensa ekipa UNDP nian, ami rasik bele dezeñu ona tanba ho ekipa UNDP nia prezensa. Dala barak ema dehan feto la iha kapasidade ka kapasidade ba tékniku nian menus ka la iha. Maibé ami-nia kolega sira ne'ebé iha ambiente ne'e sempre fó korajen ami, sempre fó solusaun bainhira ami hasoru problema, sira sempre fó solusaun hodi rezolve problema hirak ne'ebé mak ami hasoru, to'o ami no aprende buat foun husi sira. Feto tékniku ne'e menus liu, tanba ne'e ha'u rasik iha hakarak no ha'u hakarak tebes atu sai feto tékniku, tanba ita feto mós bele, ema dehan igualdade jéneru. Tan ne'e, ha'u nu'udar feto, ha'u lakohi atu lakon ho mane sira. Ha'u mós hakarak, no ha'u espera katak feto mós bele. Liuhusi prezensa UNDP nian ba iha semana primeiru ninian, buat ne'ebé ami halo ami orgullu tebes tanba relasiona ho ami-nia parte tékniku, eskola tékniku nian, liuliu ami aprende kona-ba iha design, kona-ba oinsá mak atu uza SketchUp, ne'e hanesan parte ida ne'ebé fundamentus liu mai ami, liu parte tékniku ninian. Oinsá mós atu bele rezolve ka hatán ba problema sira ne'ebé akontese iha ita-nia rain ida-ne'e. Nu'udar ami mane, ami observa mós feto mós bele. Asaun ida atu la'o ba oin, la'ós mane de'it, maibé presiza kompleta mós ho feto sira, atu nune'e ita-nia nasaun ne'e sai di'ak liután.